Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke channel Adri Tudo ya. Kali ini kita mau servis saklar klakson Mio Jupiter MX. Pokoknya yang bentuknya seperti inilah Jupiter Jet. Nah, ini kendalanya apa mas bro? Ini kendalanya nggak bisa bunyi tet totet totet totet. Yaudah mas bro, nggak usah kelamaan, langsung aja kita eksekusi ya. Dites ditekan-tekan nggak mau bro. Biasanya kan kalau ditekan gini bunyi bro. Telolet telolet telolet. Lalu sadis caramu. Jadi cara ngetesnya gini bro. Jangan langsung eksekusi di ponis langsung ganti ya bro. Jadi kalau buat yang budgetnya minim apa dananya nggak ada, bisa di servis bro dengan cara begini bro. Dites nggak, ditekan nggak hidup ya bro, kita langsungin dari saklar bro. Dan yang pasti dibuka dulu bro, jangan main langsungin. Ngetesnya gini bro, dilangsungin dari Pakai apa itu bro? kabel yang warna pink Pink sama. dan masa hitam bro. Oh jadi Kayak- ngetesnya gitu. Nah, jadi kita bisa langsungin bro. Tuh. Mana sih? Bro, di tangan kuno kene ya bro, mau ngendarin mencet bro. Di sini bro. Cowok akhirnya bro. Mesinnya original kan? Nah, kurang lebih contohnya kayak gitu ya bro. Dasarnya demperannya ada. Gagangnya ini digadein bro. Ini bro, caranya bro. Matiin mesinnya bro. Original trip. Oke, pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan selanjutnya kita buka murnya ya bro. Murnya ada 3 bro, 1, 2, 3 bro. Nah, kurang lebih isi sama jeroannya begini bro. Jeroan. Gini bro, ada per, tongel, dan ada pentil. Pentil ini bro yang bermasalah bro. Jadi si pentil ini bro, ujungnya nggak nempel ke ini bro. Jadi caranya kayak mana bro? Cuman manfaatin bekas gerinda bro. Gerinda digosek-gosek ke apa ya? Si tumburannya bro. Kalau Kuningan bukan ya, kuningan. Jadi buat teman-teman yang di rumah ada amplas, pakai amplas boleh. Karena di sini stok amplasnya lagi nggak ada, pakai mata gerinda, tapi yang gerinda potong bro, jadi lebih halus bro. Jangan pakai yang kasar ya bro, malah geradakan ya. Dan sampingnya juga bro, Pinggir-pinggirannya juga bro, kuningannya itu biasanya berjamur. nggak cuman itunya aja bro, diusahain si pernya juga diosek-osek bro, biar jejekannya tambah nyoy bro. Jadi ini penyakitnya ada di sini bro. Barangnya kecil banget bro, jadi diusahain pelan-pelan, hati-hati. Langsung bro dipasang bro. Cara masangnya kayak ini bro, ajak balik. Aja sing gede nengisor, sing cilik nengisor, sing dhuwur gede bro. Nah, kurang lebih kayak ini bro. Untuk pengetesan jangan dipasang ke tempurungnya bro. Kita tes dulu. Kita coba tes ke sini bro.
bro. Suaranya juga beda ya bro, lebih lantang. Kalau tadi kan nyik-nyik, ngok-ngok, gak nempel. Lumayan bro untuk penggantian spare part seperti ini. Kalau yang ori itu harganya lumayan bro. Saklar kiri itu kalau komplit sekitar 125 sampai 125 ribuan bro. Yang ori ya. Yang ori ya, tapi kalau yang KW itu sekitar 40 ribuan sampai 60 ribuan bro, tergantung bengkel jualnya. Ngambil untungnya banyak atau sedikit ya, tergantung bengkel masing-masing. Kalau di sini sih Asal masih bisa diakali asal ya, masih bisa diakali. diakalin dulu bro, karena Apalagi saudara sendiri bro, salam tempel ini bro. Karena apa bro? jadi kalau saklar itu kalau yang masih original itu kualitasnya masih bagus ya bro ya, walaupun di servis juga nantinya dipakainya juga masih tetap nyaman, nggak seperti yang saklar imitasi bro. Biasanya beberapa minggu baru ganti juga, kadang-kadang saklar untuk bagian sennya juga udah ada masalah, ininya udah macet, kadang-kadang baru seminggu padahal bro beli kalau yang imitasi itu bro. Kebanyakan kalau yang imitasi itu ininya bro, bagian per ini bro, jadi Ya. kekuatannya terlalu lembek, nggak kayak ini bro. Ini baru bukan kaleng-kaleng ini bro, aluminium bukan juga, tapi atum. Oke bro, langsung aja pasang bro.